السلام عليكم les amis. Alors اليوم غادي نهضروا على les concours de recrutement ديال l'État اللي كاينين حاليا. Alors كاين 22 سائق، 41 ماستر، 20 تقني، وبزاف نتاع المناصب شغل اللي طالبين في الدوله. Alors تبعوا حتى الاخر باش تعرفوا les détails شنو طالبين. Alors كاينه شركة ورزازات للتهيئه طالبه مباراة توظيف سائق ومهندس دولة في الهندسة المدنية. شركة الناظور غرب المتوسط، مباراة توظيف مسؤول الشباك. بالنسبة للسائقين les conducteurs، طالبين 22 postes وتكون عنده 2 ans ديال l'expérience، عامين. بالنسبة le dossier شنو غادي يدفع؟ خاصو CV، lettre de motivation، photocopie نتاع ال permis و فوتوكوبي نتاع l'attestation de travail، يعني اللي كت justifier هذيك l'expérience، و فوتوكوبي نتاع la carte nationale. وفين غادي يحط هذا le dossier هذا؟ يدخل le site ديال emploi public، واخر اجل هو 10 شتنبر. بالنسبة لشنو طالبين، ال niveau d'études، القراية ما محددينش، ويكون عنده le permis de type D. بالنسبة l'ingénieur d'état génie civil، طالبين poste واحد وتكون عنده 3 سنين ديال l'expérience. بالنسبة le dossier، خاصو un CV، lettre de motivation، photocopie نتاع le diplôme، copie de l'attestation de travail و photocopie نتاع la carte nationale، و ي déposer le dossier ديالو في emploi public، و اخر date باش ي déposer هي le 11 سبتمبر. بالنسبة les conditions، خاص يكون disponible la nuit، de travailler la nuit، disponible les week-ends ou les jours fériés، donc على حسب les besoins تاع le chantier، ويكون عنده un permis de type B. بالنسبة لل responsable guichet، le niveau d'études يكون un bac plus 5 في la spécialité génie industriel، commerce ou bien gestion، l'âge maximum 35 ans. وبالنسبة le dossier، une demande manuscrite، un CV، photocopie de la carte، copie نتاع le diplôme و copie نتاع l'attestation de travail. وهاد le dossier هذا يديرو en format PDF ويصيفطو في l'adresse mail اللي عاطين، و la date limite باش ي déposer le dossier ديالو هي le 12 septembre. Alors بالنسبة للتعاون الوطني، l'Entraide nationale، طلبه plusieurs postes. Alors طبيب من الدرجة الاولى في الطب العام، مهندس معماري، جوج نتاع les postes، مهندس دولة، ستة نتاع les postes. طلبة ingénieur des sciences de données، ingénieur en cybersécurité، ingénieur en réseau et télécom، ingénieur en bâtiment ou la génie civil et ingénieur en statistique. بالنسبة للمتصرفين من الدرجة الثانية، طلبة 41 منصب، سواء تكون عنده شهادة ماستر أو master spécialisé أو لا دبلوم الدراسات العليا المعمقة. Alors بالنسبة les spécialités، تكون عنده في التوثيق والارشيف، documentation et archives، طالبين un seul poste، و 12 postes في التدقيق ومراقبة التسيير، audit et contrôle de gestion، 6 les postes gestion financière et comptable، deux postes système d'information et base de données، un seul poste sécurité des systèmes d'information، 7 postes en marketing، 8 postes en éducation et insertion des jeunes et des enfants en difficulté، تربية وإدماج الشباب والأطفال في وضعية صعبة، و أربعة les postes ما بين management et gouvernance des institutions publiques et management public et gouvernance territoriale. وبالنسبة les techniciens، طالبين 10 20 نتاع التقنيين، مقسمة ما بين mécanique automobile و électricité automobile، ميكانيك السيارات وكهرباء السيارات. Alors بالنسبة le dossier، خاص يدفعوه في emploi public، و تكون يحطوا نسخه نتاع le diplôme، copie نتاع la carte nationale، copie نتاع رخصه السياقه. بالنسبة للمساعدين التقنيين de type C او D. Voilà، donc هادشي اللي كاين. وبالنسبة اللي خدامين مع الدوله، خاص تكون عندهم l'autorisation، يجيبوا الشهاده. بالنسبة la date limite باش ي déposer و هي le 15 سبتمبر. وكاين بزاف نتاع les postes اللي طلباهم الوكالة الجهوية لتنفيذ المشاريع لجهة سوس ماسة. Alors طلبة اطار عالي، دبلوم مهندس دولة في الهندسة المدنية والبناء، جوج نتاع les postes. تكون عنده expérience ديال 2 ans soit في ال public اولا في ال privé. طلبه اطار عالي بالنسبة le diplôme يكون عنده في الهندسة المدنية او لا في الهندسة الحضريه، ingénierie de la ville et de l'environnement، ربعه ديال les postes aussi، حتى هو تكون عنده expérience de 2 ans. طلبه ماستر او دبلوم مهندس دولة في الهندسة المدنية en hydraulique، aménagement et exploitation du sol et sous-sol، ingénierie de la ville et de l'environnement، الهندسة الجيوتقنية، الهندسة القروية، الهيدروجيولوجيا. Donc un seul poste، تكون عنده expérience ديال 2 ans و طالبين un diplôme نتاع مهندس دولة في الهندسة المدنية، الهندسة الحضرية وهندسة الطرق، تكون مرتبطة بالدراسات التقنية. طالبين un seul poste و عون دبلوم تقني متخصص bac+2 في الهندسة المدنية، هندسة المياه أو الهيدروليك، تكون عنده حتى هو expérience de 2 ans. طالبين aussi diplôme مهندس دولة في تسيير الأنظمة المعلوماتية، تكون عنده حتى هو expérience ديال عامين. مهندس دولة أو ماستر في التوثيق والأرشيف، هندسة البيانات، تدبير المعلومات، هندسة المعلومات الرقمية، هندسة المفاهيم، علوم البيانات أو ماستر في الإعلام والتواصل. طالبين un seul poste والتجربة تكون عنده un an على الأقل. ماستر في التسيير المالي والمحاسباتي، في المحاسبة، تدقيق، مراقبة التسيير، مالية المقاولة، تدبير المخاطر المالية ومراقبة التسيير، تا هو تكون عنده على الأقل عامين ديال l'expérience. طالبين إطار تكون عنده الإجازة في الدراسات الأساسية، علوم الاقتصاد، تخصص التسيير، تكون عنده حتى هو expérience ديال 2 ans. طالبين إطار تكون عنده إجازة في الدراسات الأساسية في الأدب والعلوم الإنسانية، un seul poste. طالبين عون تأطير، دبلوم تقني متخصص أو bac+2 في تسيير المقاولات والمحاسبة، un seul poste. عون تنفيذ تكون عنده شهادة تأهيل المهني في الميكانيك أو الإلكتروميكانيك. بالنسبة le dossier، يكتب طلب الترشيح لاجتياز المباراة، يدير نسخة مصادق عليها من البطاقة الوطنية، السيرة الذاتية، نسخة مصادق عليها من الدبلوم وشواهد العمل ونسخة من رخصة السياقة. وهاد le dossier خاصو يتصيفط par la poste في هاد العنوان اللي عاطينكم، و la date limite باش تبوستوليو هي le 12 سبتمبر. وبالنسبة للبنك المغرب حتى هي طالبه plusieurs postes. Alors le premier poste، un statisticien. Alors بالنسبة la qualification، يكون عنده un diplôme d'ingénieur en statistique ou équivalent، promotion 2023، 2024 ou 2025، يعني يكون ingénieur في الإحصاء ويكون متخرج في عام 23، 24 أو لا 2025. بالنسبة لفين تبوستوليو، alors غتدخلوا le site ديال bcam.ma، تما فين غادي تبوستوليو. Alors طالبين ingénieur qualité، diplôme bac+5 وتكون عنده l'expérience نتاع 2 ans. Un chargé de la supervision des bureaux d'information sur le crédit. Alors بالنسبة la qualification، يكون عنده bac+5، de préférence dans les systèmes d'information، ou تكون عنده expérience ديال 2 ans en audit général ou SI. طالبين un poste chargé du contrôle des centres privés de tri. Toujours كنهضروا على les postes اللي كاينين في بنك المغرب. Alors بالنسبة لهاد le poste، خاص يكون عنده un bac+5، تكون عنده expérience ديال 2 ans في l'audit ou le contrôle du réseau bancaire. Un autre poste في بنك المغرب، un chargé supervision activité bancaire et réseau. يكون عنده un bac+5 en audit ou contrôle de gestion، يكون عنده expérience ديال 2 ans في le contrôle permanent au sein du secteur bancaire. و un autre poste في la maîtrise d'ouvrage، يكون عنده un bac plus 5، de préférence école d'ingénieur، يكون عنده au moins 2 ans نتاع l'expérience في le même poste. Alors, بنك المغرب toujours، un poste chargé du développement des bureaux d'information sur le crédit. Un bac plus 5, عنده expérience، faut justifier d'une première expérience، يعني تكون يلا أول expérience ديالو في le secteur bancaire. Chargé animation des activités de place. يكون عنده un bac plus 5، idéalement en économie، تكون عنده expérience de 2 ans dans un poste في le domaine bancaire. Donc voilà، كانوا هادو هما les concours d'État اللي محلولين دابا actuellement. Alors الى عجبوكم هاد les postes اللي تنديرو، donc خليو لي des commentaires، تابوناو la chaîne باش يوصلوكم الجديد نتاع les concours، وخليو j'aime، و bon courage في les concours نتاعكم.